Nangkin hutangihon Simarmata dohot Sijabat. So tung pilih kasih ho Sijabat dohot Simarmata, sama saja. Ingkon sada do baenonmu Sijabat dohot Simarmata, ate, ito kan? I ma pangidoan nami boru, hasian tu ho. Mangelek hami, da? Las roha nami. Hata ni pastor nangkin ma, da, dua. Hamu ma mampedoman olat ni. Songon i ma hatangku ito, tapi Bapak. Ya, mauliate ate. Di helangku dohot borungku. Molo goarmuna dua mirip da, Ina. Ya. Apalagi ho boru. Isungkun omakmu ho. Sian dia do hamu mangalua? Ho ma tong, ingkon ala bonda do ahu sian tonga ni jabu ni hami. Molo bapa merasa bangga, dipangidohon ho, ingkon na ala bonda ho sian tonga ni jabungku. Di ma i helangku. Mulai sadari on, nian tingki na ro pe ho tu Toba. Nga hudok tu ho, ndang tulang be dohononmu tu ahu. Ndang nang tulangmu be. Nga onon i hamu sah berumah tangga. Peresmianna ma molo di pesta i. Molo di Katolik i do nikah, harus umbalga dope kanonik daripada nikah. Ai so boi nikah molo so kanonik do. Jadi molo sian ahu, simatuam, dingot ma podangku na ro hamu sian huta da. Dingot. Molo ahu parhumusi do ahu. Alai molo parhumusi do ahu sibaen na denggan. Ahu ndang lomo rohangku hela dohot tobu. Parmuruk. Sega jolma di na marrumah tangga. Hupasahat i. Memang molo so ari ahu balga do. Alai molo kuat. Olo do ahu muruk hu amang tu ahu. Borungku, tangkas diberengku. Olo do ahu muruk tu amang tu ahu. Alai molo holongku, sarupa ma ra holongku dohot holongmu na maramang tua i kan. Molo hubereng simatuam on, batua. Ahu lele molo umur rohangku, umur ni amangboru on, beda tipis do hami. Sarupa i toru ni 90. Sarupa i atas ni 50. Beda tipis. I do tulang, i do tulang. Ulala, ndang adong perbedaan umur nami 10 taon. Molo ahu taon 63 lahir. Simatuam tangkas husungkun. Alai hubereng bohina, sihira na i atas ni 100. Boha do baenonmu asa mulak muda on? Poso. Ingkon martanda ho na di bidang kesehatan. Martanda ma ho na marmalu bapa di bagasan parsahiton pasikolahon ho. Lahir ho tanggal 19 bulan 1 taon 93. Marsahit bapa bulan 8. Sampe hona tammat ho kuliah, ndang pate dope sahit ni bapa. Alai marmalu do bapa pasikolahon ho. Ingkon adong sada gellengku na jadi. Boasa gelleng ni bapakku adong dua jadi, gellengku ndang adong. Marmalu ahu. Jala hudok do hamuna, on hamu huhatahon. Ise ma na olo burju, i do jujungonku. Baik boru, hujujung. Anak ndang olo, bolokkon. I ma molo sipat ni bapa. I do tulang ate. Jala molo bapa, asing do sian jiwa ni jolma. Adong do jolma holong rohana margelleng, molo laho na dao tatangisi. Molo ahu ndang, asing do sipathu. Laho hu na dao gellengki molo so hubereng huangkat do tilaha. Alai molo adong do huangkat gellengku. Uba uda pudok do i. Be molo so olo ho martelepon, ba huangkat tilaha ni inang. Alai molo adong do huangkat do i. Nion bapa uda, terang-terang do i ahu. Molo bapa uda, bapa uda mongkiat pe, huparjuangkon. Nga marujung ngolu ompungmu doli, sikola bapa uda mo. Ahu doli-doli huparsiaphon tu, hupartahankan. Jadi songon i ma baen marsimatua, partahanhon ma ingkon ganjang umur ni simatuam on. I ma na baen adong ho bagian kesehatan. Mengerti ma ho aha do ubat ni simatuam. I ma molo ho simatuam doli. Molo ho simatuam boru. Apalagi ho hela. Poda ki so tung iose ho. Molo hubege do sega ho, huitong ho borat i. Ibaen na kawin do ho tu borungkon, umbaen na marito ahu tu itoan. Molo sebenarna marpariban do hami. Ai na boru ni on adong do angkangku sada. Kantung na boruna. Alai ibaen na saut do jadi helangku gabe itongku ina. Andorang so saut paribanku dope. Molo ahu na mandok. Neme gabe nem. Sai be gabe rawatan tu istriku gabe sombong naung. Molo sombong do ho, haleaon do ro. Alai molo bagak ho, haserepon ni roha i pake ho, hasangapon ma na ro ho. Nda, di na tamu na dua podangku na hangkuta. Tapalek ho tohononku i oli. Ui. Olo tulang. Ahu, holan i paboa. Borungku si dinaonku ahu. Boha do baenon ni borungku manganjuhai tutu nai. Boi do ibaen songon jiwa ni bapana jiwana nai. Nda aha pe mandok angka anggina do angka inangna do si bapana. Penengel-nengel do ra. Ahu jadi ra ho marsimatua pe ahu hea do ho simatuangku. Alani aha. Tertekan habis ahu. Tertekan. Bersumpah ahu sangkot tubu pahompu na anak so hudalani jauhna. Tubu pahompu na anak hudalani. Ndang longgar. Ndang longgar. Mulai sian i. Sempit do ro pangkilalaan ni. Ndang longgar ni man, berarti tidak sempit. I do umbahen na hudok, jiwangku ndang lomo rohangku mambege na hurang. Jadi ma hamu da boru-borungku na sian jabu da. Molo na di bagas rohami do na hea siritahon borungkon. Molo adong cuti na dua ari, ro hamu do. Siap sude. Tolu ari nai hamu laho ro. Laho ro hami damang da, na indok nami, di bagas rohangkon damang. Hona adong ma i muna. Molo i tingki laho borhat hamu, hupatupa hami tarsongon. Molo sebenarna hupingkiri do. Alai ndang hea boru hubege songon i laho mangalua gelleng na i satopa si songon i. Jolo. Dung pe marumah tangga. Jadi molo songon i ma tong. Molo adong cuti na dua ari tolu ari, baen hamu boa-boamu. Ro ma hamu tu Toba. Apalagi molo saonari. Sadari dua borngin pe tu Medan. Marroyal ma hamu jam 11 sian Medan, marroyal sian Samosir jam 11 malam. Pas sadari dua borngin. Ate. Unang marsogot. Ai saut do ibana si damang songon on kiakku ahu songon on ahu songon on nang songon i da. Ahu i do tingku da. Molo adong na aha so ro di bagas roham paboa simatuam. Ndang ingkon ho simatuam doli paboamu da. Molo sebenarna jago ho mangaduai do simatuam boru do. Ai holong do ina-ina. Ai molo amama holan laho mure tua, minum tua, sanga margigi tolu, gigi opat, apalagi molo margigi lima. Rata si rorok-rorok do. Olo atrek ina. Jadi molo sian ahu simatuam. Ingot ma poda ni pastor i. Molo ahu sungkun-sungkun ni pastor i, mengkel laho nangkin biasa di. Talu do hita baen ina-ina. Molo isungkun hita, talu do alus na ibaen sungkun ni boru-boru da. Ahu pe hian tarpasu-pasu isungkun pastor talu da. Satonga ni alus ni simatua boru on do alus. Jason. Obat kami, ulos hela ma goarna on. Ya, gitu lah, gitu lah. Baca tu, lapatan ni on, ulos ni hela on. On ma mangarahut sandana na hot tamu na sada sampe sada tetap sada. Di marsikola juga. On ma mangarahut rohamuna gabe sada de. Gabe tulang gabe. Jadi songon dia ma poda-poda ni pastor i, songon i ma siribotomu. Jadi sirang molo so sinarang ni hamarea. Songon i ma dibotomuna da. Gabe. Hata na dohonon ni simatuam sepudan on. Boto aha kelebihan do. Hana. Anu poso imana tong. Anu langsung lobi.